kui mina näiteks peaksin saama presidendi vastuvõtule kutse. Ja ma olen käinud vaadanud ära selle siis, ütleme siis kajastuse kas siis moeinimeste poolt, kes on siis võib-olla siis ka olnud natukene kriitilised mõne kostüümi või mõne riietuse kohta, siis see on ju tegelikkuses ju väga hariv. No ma ei tea, sa oled nii lahke. Ei, päriselt mina ütleks selle kohta, et see on ju tegelikult ju väga tore, et meil on teatud reegleid, mida me väga paljud ei tea. Ja ei peagi teadma. Ja kui on keegi spetsialist, kes ütleb, et neid asju võib-olla tõesti ei sobi kokku panna, presidendi vastuvõtul võib-olla tõesti ei sobi kokku panna, aga Fashion Weekile ta sobib väga hästi ja pane sinna veel kummikud ka jalga, nagu ükskord tegi Xenia Fokin ja kandis niimoodi välja, et no Ešenka on ka kõndiv kunsti ja seda hästi liialdamata. Täpselt, eks ole. Naiste jutud. Armsad naistejuttude sõbrad, täna me räägime sellest, kuidas kaunina pildile jääda. Mina olen Kristiina Roodes ja mina ei ole seda kunsti eluaeg osanud, aga ma olen seda õppinud ja kuulanud parimaid ja üks parimaid on mul täna saates külas. Tere tulemast seltskonna fotograaf Erlen Staub. Tere. Ja mina saan ausalt sellest päevast, kui mina sain tuttavaks Erlendiga, õppisin mina ka pildile jääma. Ennem seda ma tegin kõik seda, mida teevad need, kes näevad halvasti pildile. Ja me räägime ausalt ära mõlemad asjad, mida teha ja mida mitte teha. No nii, kus ma alustan. Ma ütlen kõigepealt, et ma ise nagu kunstik ei ole. Et ma lähtun alati sellest, et mis minu arvates on võib-olla kole, siis seda kindlasti peaks korrigeerima. Ehk siis ma vaatan kohe seda, et kui mulle tundub, et midagi silma ei riiva, siis on nagu väga okei. Et kõige parem jah, kui on fotograaf, kes on aktiivne, kes ütleb, kuidas, mismoodi olla, siis tasub alati kuulata. See on kõige tähtsam. No olgem ausad, sina ise ei näe, kuidas sa teiselt poolt kaamerat paistad. Ja kui fotograaf ütleb sulle mingi hea soovitava lause, siis ausõna see paistab parem välja. Sa ju teed seda selleks, et aidata. Mina ütlen alati kõikidele oma inimestele, kes siis käivad minu siis fotoseinalt või kus iganes siis läbi, kus ma neid pildistan, siis ütlen alati, et ma ei pildista enda jaoks, et ma pildistan nende jaoks, et nad kasutaksid pärast neid pilte, et selle jaoks on mul väga tähtis, et kui nad kuulavad mind, ma saan selle hea klõpsu kätte ja siis nad on ise ka palju õnnelikumad ja nad saavad seda alati siis hea meelega, nad kasutavad seda pilti. No võt, aga hea klõps. Teate, vahel inimesed üle müstifitseerivad seda, et mõni inimene on fotogeeniline, ainult teatud väiksed poosid on lubatud, nad teevad sellest nagu väga-väga suure probleemi. Kas saab kuidagi lühidalt öelda, missugune on üks hea seltskonnafoto näiteks fotoseina peal? Väga keeruline öelda, sest iga inimene on hästi individuaalne. No ta võiks ikkagi olla seal peal tema enda moodi. Ja kindlasti. Eks kui ma nüüd võtan ise, et ega mulle ka väga ei meeldi, kui võib-olla siis mind pildistatakse ja muutun ebakindlaks. Aga siin kohal oleme hästi pikki aastaid töötanud inimestega, et nad on harjunud minuga, neil on minuga lõbus, neil on minuga tore ja siis nad võtavad mind kui sõpra ja neil on selles mõttes ka mingid olulised suuremad pinged nagu ära kadunud ja siis neil on nagu hästi muhe ja hästi vaba siis minu kaameras olla, nad ei panegi tähele, et ma seda pilti teen, sest tõesti see hetk, ütleme, kas siis on fotos või mis iganes, et ega ma üldiselt väga palju üle 2 klõpsu ei tee, vahest teen 3, et selle hetkega ma juba peaks ära tabama selle pildi. Aga ma loomulikult enne jälgin kogu seda poosi, kogu seda olekut, korrigeerin võib-olla seal hästi kiiresti midagi, anna hästi kiired mingisugused väiksed näpunäited ja kui inimesena hästi kiiresti võtab selle vastu, siis tegelikult see pilt ongi juba hästi käes. Aga mina ütlen, minul on väga lihtne, kiire ja tõhus alati. Sa ütled ala selliseid asju. Natuke siia poole, lõuga alla poole ja nendest on abi, sellepärast, et täiesti reaalsusega need inimesed, kes meid ainult kuulavad, ma ütlen teile, palun tulge digiajakirjad.postimees.ee, te saate näha ka, sest seda osa on teil vaja näha.
sest et see on palju mõnusam nii, seda Erlendit ka näha, sest et kõik nende uskumatult ägedate galerite taga teda ennast alati näha ära. Aga ma ütlen lõuga üles lõuga alla, et kes meid vaatab, siis vaata, kui suur vahe see on. Just, ma võin enda poolt ka näidata tegelikkuses, et isegi sa oled natuke küljega või oled ühte teistpidi või allpool, ja siis tekib, et see ongi, no loomulikult see, kuidas see valgus nagu töötab, kuidas ma alati ehitan ka hästi puhta valguse üle, et seal ei tekiks väga palju erinevaid varje, osad fotograafidele meeldivad need varjud, minule kuidagi ma ei ole nagu sinastunud nendega, et mulle meeldib hästi, hästi puhas pilt oleks siis selle. Puhas pehme valgus on kõige inimsõbralikum ka. Jah, kuidas kellegile, see on jälle selline, ma ei nimeta ennast kunstfotograafiks, võib-olla siis fotograafia on tegelikult väga suur, eks ole, valguskunst. Seal on lihtsalt see kogu see skaala, horisont on väga lai, aga me räägime praegu sellest olukorrast, kuhu enamus inimesi üsna tihti satub, on see, et sa lähed mingile üritusele vastuvõtule, sa pead jääma fotosin, sa ei pea muidugi, kui sa ei taha, sa ei jää, aga Hellendi, kui on seal kaamera taga, siis kõik jäävad, kõik tahavad jääda. Kui te juba tulete, et siis ikkagi see 1-2 sekundit kauem võtta korraks, see ei ole mingi probleem. Selles mõttes, et talletada endale mingisugune ilus mälestus, väga mõnus tegelikult. Aga nüüd ongi lihtsalt see koht, kus sa saad paremaid kasulikke nippe, kuidas saada pilt, mis sulle endale rohkem meeldib. Aga jaa, ma ütlen see, et kuulamisfotograaf soovitab, see ongi täpselt nii. See on samamoodi, et kuula, mida treener sulle jõusaalis räägib. Absoluutselt. Või kuula, mida naine sulle kodus räägib, kõik on siuksed, aga Erlendil aga pika jutuga, sa võtad tõesti 1-2 asja, natuke siia poole, ma ei tea, pane käsi puusa, ära pane kätt puusa, see, ma ei tea, hõlmad on laiali, ühesõnaga sa ütled seda, mis seal parasjagu toimub, silüett on segane. No see on juba sellepärast, et eks see minu töö on ka mingi teatud ajapiirang, et me peame mahtuma ära ju selles mõttes ajalisse siis nii-öelda raami, et seal 1-2 inimest ju ilmselgelt ei ole ainult seal, et seal on vahest on 100, vahest on, eks ole, 500 inimest ja selle lühikese aja jooksul tuleb anda ju endast kõik, et oleks aus, kui kõik need inimesed, kes on võtnud vaevaks sinu järjekorras istuda, seista, eks ole, oodata, et nad ka selle pildi kätte saavad, eks ole. Nad saavad üles pildistatud, just. Aga räägime nendest asjadest, mida inimesed teevad pildil, mis selle pildi ära rikuvad, ehk siis nad ei ole ise pärast rahul ja see kohe kuidagi ei saa öelda, et see on nüüd õnnestunud pilt. Tuleb fotoseinale, mida mitte teha? Kindlasti ei ole mõtet hakata rääkima seal. See on väga lihtne, tuled kohale ja kuulad, siis saad oma näpunäited kätte. Ja miks mitte rääkida? Seepärast, et see rääkimise pealt pildi tegemine on üldiselt selline väga väike tõenäosus, et see võib üldse välja tulla. Ma ütlen ausalt, et te kujuta ette, mis asja teeb nägu rääkides. Miimika, suu käib igat pidi, me ei näe ise enda moodi välja. See suvalise kõne hetke mikrosekund võib olla nagu niimoodi mingi ninaviltu, suuviltu, silmad igaks ise pidi. See on liialdus, aga filmimisel on see tegelikult okei, eks ole, aga kui me näiteks ka filmimisel paneme stoppi peale, siis te näete tegelikult et see stoppi hetk on tegelikult suht kole. Nad on koomilised ja on osad fotograafid, kes ei julge öelda kunagi seda, et ma pildistan praegu, nad üritavad selle kõneleva hetke pealt tabada seda hetke, nendes piltides on hoopis teine nagu selline inimese kohaloluk, sest see inimene tegelikult ei ole selles pildis. Minu meelest on see päris ilus võtta see moment, et olla selles pildis päriselt olemas. See ei tähenda, et sa pead seal nii õudselt poseerima, aga lihtsalt ole olemas. Mitte ole kuidagi kinni püütud poole jutu pealt. No jah, siin nüüd ma jõuan nüüd ka selle teemani, et kui me räägime nüüd fotoseinast, eks ole, me räägime praegu fotoseinast, siis see tegelikkuses on üks selline tööala, minu jaoks selline tööala, kuhu siis inimesed tulevad sisse. Mina olen siis nende kliendi teenindaja, teised on siis kliendid. Ja mina üritan nad siis seal ilusti ära teenindada. Ja kõik need näpunäited on ainult nende jaoks sellel hetkel, sest iga inimene on erinev, iga inimest on vaja eraldi sättida, muuta, mõne inimesega saab rohkem mängida, mõne inimesega näiteks, kui ma Fashion Weekil kasutan seal hästi palju ka selliseid väga kogenud siis inimesi, kes oskavad väga hästi poseerida